Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin al-qa'ili khairul nisa'iha fadila wal qa'ila inna laqad uzikum ummaha wa ana uhibbu man yuhibbuha wa ana alihi wa sahbihi al-mu'minin wa azwajihi allati tasharrafna bi asrati sayyidil mursalin khususan al-anbiya الذين على الوفاة والحكمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهداء يوم بعثة الرسول رب العالمين أما بعد. Segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dari segala malaikat tersebut. Dan istri-istri beliau adalah ibu malaikat. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah serta atas junjungan kami Nabi Muhammad SAW yang telah bersabda, baik-baik perempuan adalah Siti Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku dikira Allah Ta'ala cinta kepada Siti Khadijah, maka aku cinta pula kepada orang yang mencintai Siti Khadijah itu, dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istri beliau yang mendapat kemuliaan yang bergaul bersuami pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidina Muhammad yang mencapai keberuntungan dan berkhidmah membantu melayani kepada Nabi kita Muhammad SAW yang memberi petunjuk syariat dan petunjuk ke segala nabi-nabi dan rasul-rasul, dan beliau menyaksikan hari dibangkitkannya Rasulullah SAW. Siti Khadijah itu nabi mulai diangkat menjadi rasul, langsung Siti Khadijah yang menyaksikan. Karena Siti Khadijah itu sebelum Nabi diangkat menjadi rasul, ini sudah tahu bahwa Nabi Muhammad ini suaminya jika jadi Rasulullah SAW. Jadi dilihatkan oleh Pendeta Bukhairah dahulunya. Jadi sini mengajak orang oleh sayang pada sini karena laki seorang Rasulullah yang langsung tidak menafsirkan Tuhan serusak dengan adapun sesudah itu bermulainya adalah sebagaimana umum ini Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni segala bagi orang nabasnya dan kaum mengandalkannya. Amin amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah. Satu hasil keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang terkenal dan kaya raya kaum Quraisy yang mengadakan barang untuk perdagangan sini yang diulang ambil sini dagangan. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlak, terpuji dan jujur, dikenal namanya Al-Amin. Jadi Nabi itu lagi harus sudah digelar orang Al-Amin sampai sini berdiri sejak harinya sampai seterusnya jujur. Nah, karena kejujuran itu kan lebihnya kita pilih benar-benar jujur sih, antaranya Siti Khadijah. Bila orang khianat jelas dalam laki yang dapat jujur pada dirinya dan maka menawarkan Sayyidina Khadijah kepada baginda untuk didapatkan dagangannya. Nah, padahal Rasulullah dahulunya sudah pernah membawa dagangan Siti Khadijah berdua Madinah Siti Abdullah waktu berumur 13 tahun sudah berangkat membawa dagangan Siti Khadijah. Nah di kala itu umur Siti 13 tahun kan, di kala itu bukan pada orang Siti Khadijah itu membawa dagangan itu bakal menjadi Rasul Nabi akhir Nabi penutup segala rasul. Kita akan disuruh Siti Khadijah. Nah jadi tahu dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Ini sih seorang ulama orang banyak. Nah di tangan jalan dicegat oleh pendeta dokter. Di tangan di sini jangan lagi dibawa kemenangan kami. Ini seseorang yang tidak luar biasa orang kalau terdapat kalau ada yang membunuhnya. Nah jadi yang dibawa dan harus umur 13 tahun. Nah sesudah itu usia 25 tahun Anda berangkat pada dokter. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke Indonesia membawa dagangan Sayyidina
baginda Amin ke Makkah, manakala sampai di Makkah disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih pada payung. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Amin serta keberhasilan dalam perdagangan, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Amin. Disuruh berdoa supaya mau ditambah lagi cerita dari biasa akan mengajarkan bagi pada baginda Amin. Dan kursi jadi Rasul Nabi Muhammad yang khas diberi pelatihan keajaiban baru menjadi sebagai Rasul. Di dalam perjalanan perdagangan dalam Islam terdapat banyak keajaiban. Di antaranya awan yang menaungi selama dalam perjalanan, onta yang penuh dan patuh. Kalau melawan ontanya, ada menarik lomba, menawan pulang jadi onta yang tidak orang kawin. Perjalanan yang cepat langsung dan mudah. Mendengar cerita itu demikian itu maka bertambah kuatlah cinta Sayyidah Khadijah kepada baginda Amin. Kemudian daripada itu menjual Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Nabi. Kemudian masa sebelum kita ambil baik tahunan dulu. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Amin. Demikian masa sebelum ini. Dan bertanya, wahai baginda Amin, apakah yang menegak engkau daripada kawin? Jika mendapat tahunnya lagi nomor 12 dan sudah lebihnya jauh baginda, aku tidak punya apa-apa. Orang berkisi Allah punya 4 tahun memerintah. Berkata Nabi, bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlak, keturunan yang mulia, yang aku ibadah dan kaya raya telah inginkan diri engkau? Dijawab baginda Amin, siapakah mereka dia? Berkata Nabi, dia adalah Sayyidah Khadijah. Dijawab baginda lagi, sungguhnya aku lihat Siti Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana dan terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah. Siti Khadijah itu bernama Sufi, mana bagus kalau di sini, adil sini bijaksana dalam melaksanakan perdagangan. Dan pulang sini juga ada berkat menyembah patung termasuk kaum Quraisy yang mulia. Kemudian musyawarah baginda paman beliau dan mereka pun semua setuju, maka mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirat. Siti Khadijah berkawin dengan Nabi kita Muhammad Al-Amin khairul karim. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Thalib paman baginda berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami bagi pembersih Baitullah, Al-Yattara Haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingannya, walaupun dia tidak kaya tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sungguhnya telah meminang dia akan Siti Khadijah dengan mahar yang ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar, perkawinan ini sangat mulia. Kemudian berkata Waraqah bin Nawfal, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar Quraisy dan pemimpin Quraisy, dan keturunan kalian semua daripada pembesar Quraisy yang mulia. Kami sangat gembira dan dengan terhubungnya kalau keluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Siti Khadijah bin Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dinar. Jadi wanita ini Siti Khuwailid itu meninggal Kemudian berkata Abu Thalib, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan keduka citaan berkat perkawinan ini.
mendekati 40 tahun sedikit tanpa apa-apa lagi bagi badannya dia sehingga sokok khawat di bawah. Jika berusaha ambil makan terang. Siti Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda, maka dengan sabar dan dialog beliau menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira. Laki yang datang pada usaha maka dihadangi ke tamu ibadah. Ada bawa duit kan datang ke ibadah saja. Datang menghalangi sujud berbakti yang sisi berbakti. Menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari doa Allah. Jauh sebelum masuk sampai kepada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama, itu ayat surah Iqra. Maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Kabutan sini dalam bahasa Arab datang Jibril itu sini datang bukan asli serat di kampung Jibril pulang-pulang di kampung. Makanya sih mereka ini nah di sini maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, wahai Khadijah, selimuti aku, wahai Khadijah, selimuti aku. Zambiluni. Sungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa daripada dirimu. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang dan lembut dan bijaksana. Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim dan engkau telah memuliakan dan memberi makan tamu-tamu, dan engkau telah menolong orang kesusahan, dan engkau telah memberi hadiah pada orang yang miskin. Engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman. Yakin pertama arti sini Nabi ini menerima wahyu, artinya sudah mulai diangkat sendiri menjadi rasul. Nah sini pun bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman. Dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Dan semuanya telah memberi kabar akan Rabu oleh Rahim Bukhira. Itu artinya mereka dan jadi Bukhira dengan kabar yang nyata dan menyuruh dia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurnanya akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda. Jadi Nabi merasa takutan tadi, hampir merasa takutan karena Nabi dihibur oleh diri sendiri. Perkataan beliau telah menyakitkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda, walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu. Perkataan itu selalu ingat-ingat dan disebut-sebut oleh baginda di hadapan para sahabat. Sampai Siti Khadijah meninggal, ada lagi di hadapan Siti Aisyah, Siti disebut-sebut juga. Sampai Siti Aisyah merasa cemburu karena menyatakan bini sudah meninggal, menyatakan itu yang boleh di hadapan bini. Nah, karena apa? Karena Siti Khadijah terlalu baik dengan Nabi, membela, mengorbankan harta untuk memperjuangkan agama. Jadi itu jadi Nabi ingatkan dalam Siti Khadijah. Sampai Siti menyebut-nyebut di para sahabat dan istri-istri beliau, Siti Khadijah di hadapan bini. Karena itu beliau mendapat keistimewaan yang tidak terhingga. Allah bersurah Al-Fatihah alaiha wa aminna bi asraril lati awna ta'ala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sayyidina Khadijah wa radhiyallahu ta'ala anha. Allahumma shalli wa sallim ala Nabi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Bermulai dari sebagian daripada keistimewaan Siti Khadijah radhiyallahu anha dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha
Dan ada lagi Sa'ad radhiyallahu anhu mendapatkan kemuliaan sebagai istri Rasulullah. Bini gubernur nanti bini gubernur apa lagi jadi bini Nabi, dan mendapat keberuntungan yang berkhidmat kepada Rasulullah berbagi sedikit kita pada satu pembantuan itu kita nak bangga Allah membawa kita jadi pembantu, sebab jadi bantu sedikit dari Rasulullah. Dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah SAW membela dakwah Rasulullah SAW sampai harga sedikit si dunia Rasulullah memperjuangkan agama. Kita lah penyambung nanti mahal di sini sedikit dari banyak order tak. Jika harta si habis menolong Rasulullah, kita nak sedikit aja berbantu sedikit orang mahal di sini banyak order tak. Salah pembalas dan adalah keistimewaan adalah keturunannya terpelihara pada keturunan kaum jahiliyah sehingga beliau diberi gelar Sayyidatul Qahirah dan masyhur dipanggil dengan Al-Qurra. Dan nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah pada datunya Usaid, Sayyidah Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Usaid, Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasim bin Abdul Manaf bin Usaid. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu termasuk daripada ahli tarikh jika apabila ditawasuli dengan menyebutnya kepada Khadijah al-Kubra 3 kali maka beliau hadir. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu mempunyai ilmu yang dan amal dan yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana bersama, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tak dapat banyak, mempunyai yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna saja. Dan adalah keistimewaan adalah orang yang sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta dan membantu perniagaan yang berhasil. Orang-orang lain terkadang jadi membantu membeli barang di orang aku bingung, sehingga semua harta diserahkan kepada Rasulullah. Mengkawin dan Nabi, batang tubuh sidin serahkan kepada Rasulullah, harta sidin pun diserahkan kepada Rasulullah untuk memperjuangkan agama korban sesuai dengan Al-Quran wajah itu di amwalikum wa anfusikum, berjuang memperjuangkan agama wajib tahun diri sendiri langsung. Dan adalah keistimewaan adalah selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda apabila orang kafir yang mengganggu atau berbuat jahat terhadap Rasulullah SAW. Kata orang, orang jahat-jahat dan Rasulullah mengganggu. Pada hasil hari jahat, bosnya ada yang mendatangkan anak buah Nabi, ambil barang pada sedih. Nah, istilah dia, awasin menang pada sini modal lagi pada tahun kapan mengganggu lagi sini. Aku jadi pas bukan awal jadi dia tak di masa Nabi memperjuangkan agama sesudah Nabi diangkat menjadi rasul. Dan adalah keistimewaan Rasulullah senantiasa bersama Rasulullah selama lebih kurang 24 tahun silih bersama beliau di rumah tangga. Tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah. Pada hasilnya suara dari kepada Rasulullah atau menyinggung perasaan dengan silih semacam suki. Kalau kita kami saja dia dua bini ya menembak. Sini jangan perdiam dalam bini jadi suki pulang wah capang dalam bini gitu. Jika ada sidit bayar dalam Rasulullah sudah harap tersebut tahun dari sidit tentang Khadijah namanya. Mudah-mudahan Khadijah akan datang di bulan itu tak sampai apa lagi yang mencakar senang suki pada lagi. Yang ini kejadian yang syarat pada lagi. Harap pada lagi apa suki syarat pada lagi. Ini si Khadijah yang terbaru. Dan adalah keistimewaan adalah diberi pangkat yang Abdullah Sayyidatul Nisa Alamin. Siti Khadijah paling Abdullah perempuan seluruh dunia dan istri yang paling utama daripada istri baginda. Banyak pengorbanan Siti Khadijah itu mana memberi anak semua. Dan semua anak-anak baginda dilahirkan daripada beliau dan Ibrahim maka daripada Maria Ibrahim.
dan berhijrah bersama-sama pindah ke Madinah. Nah, yang mempunyai keturunan hanya Fatimah Zahra dengan Sayyidina Ali yang sampai ke ini menurunkan bab Alawiyyin. Dan adalah keistimewaan Rasulullah yang menyiapkan makanan dan minuman untuk baginda para khawatir serta buah ketok yang disaksikan. Kira-kira lawas Nabi pada murid dalam harapan Nabi sampai seminggu pada murid Siti Khadijah dan tulang kasih itu menjadi kaum buah kasih itu. Nah, dengan sedang dengan setia beliau menunggu baginda pulang dan terkadang beliau naik ke Gua Hira. Siti Khadijah langsung naik mengantai makanan untuk baginda Rasulullah SAW daripada itu. Itulah dari Siti Khadijah. Dan adalah keistimewaan beliau mendapat ucapan dan kiriman salam daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan malaikat Jibril berkirim salam juga. Dan beliau mendapat kabar dari Rasulullah SAW bahwa Allah telah menyediakan untuk beliau pasang Siti Khadijah mahligai yang terbuat daripada lulu mutiara. Dan adalah keistimewaan beliau lagi sangat dicintai oleh Rasulullah SAW. Seperti sabda beliau, sungguh aku telah diberi cinta pada Siti Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintai Siti Khadijah. Jadi kita membaca manaqib 5 haul di sini membuktikan kita cinta kepada Siti Khadijah. Dan Rasulullah pun cinta kepada kita dan mencintai Siti. Walau kita sampai di mana pokoknya karena merasakan cinta kepada Siti Khadijah, Rasulullah mencintai kita. Bila kita dicintai Rasulullah, hidup kita insyaallah sama. Dan juga baginda tidak pernah melupakan kebaikan radhiyallahu dan menghormati keluarga beliau sampai keluarga kita sebulan sangat sendiri dihormati oleh dengan mengirim hadiah. Dan terkadang baginda menyembelih kambing sendiri kemudian dibagi-bagikan dagingnya kepada keluarga Siti Khadijah. Ingatkan keluarga ini Nabi sayang benar ini. Dan baginda sering menyebut bahwa kebaikan radhiyallahu anhu kebaikan Siti Khadijah dan gimana yang betul-betul nyaman sama nyaman, susah sama susah serta memuji dan bercita-cita dan bercerita keistimewaan dan kelebihan Siti Khadijah juga serapan Siti. Dan baginda tidak pernah bosan-bosannya sekalipun lama awas mengisahkan keesakan anak ini dan panjang kisahnya. Dan baginda selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Allah untuk Siti Khadijah. Dan adalah keistimewaan Siti Khadijah senantiasa bersama Rasulullah baik dalam keadaan senang ataupun susah, dan tidak pernah meninggalkan baginda. Dan ketika baginda dihisor di kampung, karena boleh masuk makanan di wilayah Nabi ini, diasingkan Nabi pada orang kafir. Beliau Siti Khadijah selalu menemani dan menghibur baginda sekalipun beliau lebih dari 60 tahun sudah waktu itu masih di Makkah lagi berhijrah. Nabi sudah tua Siti Khadijah tak dapat sini menemani Nabi walaupun kurang ada memberi makan apa-apa namanya ditangani Khadijah kalau boleh makanan masuk ke tempat Nabi orang kafir. Tapi Siti Khadijah sudah tua ini lebih 60 tahun karena cinta dan sayang kepada baginda Rasulullah. Kurang lebih 3 tahun dihisor sini. 3 tahun. Kan? Baginda bersama Siti Khadijah dengan sabar dan sedang merasakan lapar dan haus. Manakala makanan dan minum tidak ada, maka surganya bagi kita umat Islam menundukkan kepala mengingat kebesaran dan kemuliaan Siti Khadijah yang membantu dan membela serta menghibur Rasulullah dalam mendakwahkan agama Islam. Perjuangan agama mula-mula waktu itu maka sangat berat dilapari di tempat Siti Khadijah. Nah, rela sini. Kebingungan kemudian kalau tadi belum sudah Siti Khadijah tetap sini kayak orang lapar dan orang ikan dan wajah seperti
Seperti sabda beliau, Allah tidak akan menggantikan untuk diriku lebih baik daripada Siti Khadijah. Ada gantinya. Jadi Siti Khadijah telah beriman kepadaku pada saat orang kufur kepadaku. Dia telah membenarkan diriku pada saat orang mendustakan diriku. Dia telah menolong diriku pada saat orang mengusir diriku. Dia telah melapangkan diriku saat orang menghalangi aku. Dia telah memberi keturunan padaku sedangkan istri yang lain tidak ada. Dan adalah istimewa adalah ketika beliau meninggal. Ketika Siti Khadijah meninggal, Rasulullah menghibur dan memberi makanan buah anggur. Waktu Siti akhir umur, Nabi membawakan anggur yang dibawa malaikat daripada surga. Maka ini adalah daripada keistimewaan Siti Khadijah. Walhasil keistimewaan beliau tidak dapat dihitung, menabi beliau tidak dapat dibatasi karena beliau selalu dipuji dan dicintakan baginda kebaikan dan keistimewaan beliau. Nabi dia kesalahan seorang lain, saya kesalahan lain dia. Sahadat adalah Masjid Khadijah Abdul tempat dalam Masjidil Haram seperti kata sebahagian ulama. Karena rumah beliau itu turun malaikat Jibril membawa wahyu dan tempat Rasulullah beribadah dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah waktu makan di hujung masjid. Kemudian Siti Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum Nabi hijrah. Baginda ke Madinah 3 tahun sebelum hijrah baginda ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Mu'alla yang dikenal dengan Kampung Uzur. Maka dengan kasih sayang turun baginda meletakkan jasad Sayyidatina Khadijah dan peratapan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau daripada istri-istri yang lain. Dan waktu itu kan ini Siti Khadijah aja, baru lagi yang lain. Dan ada pemandu Siti Khadijah. Nabi sesudah meninggal Siti Khadijah hanya sedikit kurang. Dan beliau wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anhu. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa amin dalil asrar allati awda'taha ladaiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sayyidina Khadijah wa Rasulullah radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Ini satu bedah barang siapa melanjutkan baca menafik Siti Khadijah ini pada ketika awalnya itu tanggal 11 bulan Ramadan malam ini, 11 Ramadan malam ini, atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijriah bulan lain. Insyaallah mudah-mudahan rezekinya halal dan diberi kaya dan tidak disangka-sangka. Nah, penting situ kita dari cinta, anak kita cinta Siti Khadijah itu aja. Nah, masalah kaya. Dari yang kita bisa sampai itu belakangan aja. Apabila kita cinta lalu kita kerja. Mulai makin. Apabila berniaga maka Allah beri untung yang banyak bagi halal serta mudah segala urusan. Apabila ia seorang berpangkat maka baik dunia atau akhirat maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak penanggung hutang maka baca menafik ini. Kemudian kalau ia kuasa menyembelih kambing, namun kau menyembelih kambing dalam beribadilah hendak melaksanakan baca menafik kau menyembelih kambing yang bagus, yang kau dapat yang terpaksaan, dan menyembelih kambing dan bagi-bagi dagingnya. Namun sini akan daging bagi. Kemudian pahalanya hadiahkan kepada Siti Khadijah. Faedahnya insyaallah mulasan rezeki yang halal dan terbayar hutangnya dan disampaikan Allah segala hajatnya dunia dan akhirat. Sedang setengah daripada kerabat Siti Khadijah radhiyallahu anha, kebanyakan orang bermukim di Makkah ziarah ke makam Rasulullah Madinah. Di Makkah Madinah jarak, tetapi mereka tidak punya harta benda, maka ziarahlah mereka itu ke makam Siti Khadijah dengan berkat Siti Khadijah dapatlah mereka harta untuk ziarah ke
tidak ada di sisinya harta sedikit pun, maka bersangatan hanya lapar dan haus sehingga tidak dapat tidur, maka dialah yang memakam Siti Khadijah dan tidurlah ia di makam itu. Tiba-tiba dalam tidurnya bermimpi ia dibangunkan oleh seorang laki-laki di waktu sahur, dan tiba-tiba pintu rumah terbuka dan di dalamnya terdapat makanan dan minuman yang memuaskan. Maka memakan ia akan makanan dan minuman itu hingga kenyang. Kemudian bangunnya menuju Masjidil Haram untuk sembahyang subuh. Manakala keluarnya dari pintu Masjidil Haram, tiba-tiba bertemunya seorang laki-laki dan memberi uang rial kurang lebih 40 dan menyuruh orang tersebut untuk bersyukur kepada Allah. Dan adalah sebahagian anak kita apabila datang ke Makkah, yaitu ziarah ke makam Siti Khadijah. Karena Nabi kita ketika datang ke Makkah pada tahun ke-8 Hijriah, beliau melewati kampung Hujur di mana dikuburkan di sana Siti Khadijah, dan ketika kembali ke Madinah beliau pun melewati kampung Hujur tersebut bermaksud mengucap salam dan berdoa untuk Siti Khadijah ya Siti. Dan beliau bersabda, sungguh aku telah diberi cinta pada Siti Khadijah dan aku cinta pada orang yang cinta pada Siti Khadijah. Maka sebagian tanda cinta kita kepada Siti Khadijah, kita ziarah, mengucap salam dan berdoa, karena Siti Khadijah adalah ibu kita semua, orang yang beriman. Inilah yang diamalkan oleh salafus salih dan orang yang alim dan wali-wali. Maka apabila datang kita ke Makkah tidak ziarah ke makam Siti Khadijah, kita kurang adab. Dan kita kan mama kita aja datang umrah atau haji kita ziarah. Nanti di hadiahnya terlalu banyak, umum kita sebenarnya nanti kalau ada kemudian dari pas itu kalau kurang ada yang dimakan dengan apa Allah. Mudah-mudahan dengan berkat menakib Siti Khadijah ini, dengan berkat kita mencintai Siti Khadijah ini, Rasulullah SAW selalu cinta kepada kita dan selalu mencurahkan rahmatnya kepada kita dan selalu memberi syafaat kepada kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita, dosa ibu bapa kita, nenek lalu kita, dan menjauhkan kita daripada segala bala bencana, dan mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah dapat mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala hadhihi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabruna fid dunya, fawzuna fil ukhra, bi Khadijatul Kubra wa Fatimatas Zahra, bi Khadijatul Kubra wa Fatimatas Zahra. Sabruna
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal istiqamah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa